kawan. Kita juga akhirnya. Kenal kan? Oh, baru ke sini. Oh, ini ya luas ini. Luas. Luas. Ini dia luas nih. Lagi kita tanya guys, ada dusun sini kan? Tanya kau yang ambil ini. Ayo terjun di mana yuk? Jadi ujung pengambil sentra. Oh, sentra nah. Oh. Lanjut lagi. Negeri 22 Kaur. Pekan. Itu mau pekan coy. Win. Berada di jembatan tanjakan. Masih yang mana? Kita Yurut. Oke kawan, kita sekarang sudah hampir sampai ke lokasi air terjun kawan. Rencananya kita hari ini mau ke air terjun. Oke kawan, ikutin kami terus sampai habis dan jangan lupa like dan subscribe-nya kawan. Nih, kita sudah ada di bendungan air terjun. Kawan,
Itu sudah kedengaran suara air terjunnya kawan. Ini baru pertama kali kita kesini kawan. Oke. Oh, Kita ni pucuk kita ni. kita ke bawah. Oh ni tu ke bawah. Ni baang ni tu. Baang kan? Oh. Dia baca dia baang. Pasti baang kan? Baang. Basah kita. Oh. Basah-basah. Ini kita berada di atasnya kawan. Baang. Belok ke sini lah. Okey. Kita menyeberang. Ini ada kawan. Ini mana kita? Kita turunan. Kita rencananya hari ini mau ke bawah situ. Jadi kita lihat turunan. Ini ada jembatan. Kita turun ke bawah. Jalannya agak ekstrim kawan. Batu. Itu aja. Okey. Sampai. Cukup sini dah. Sekarang kita butuh perjuangan bagi kawan. Ini kawan. Kita juga kena. Oke kawan, di bawah itu masih ada lagi. Oh. Coba, kawan. Aduh. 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 Kasihan aku.
Bye.